Rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Protocol ëbɛ̈n ba mat yic, guest of honor. My brother, Honorable Acuɔl Mabil Piɔk, jɔl a all the guests kedhie, cuk noor, cuk muɔ̈ɔ̈th arëët. And I am grateful. Acan ca that invitation, ca honor bï ca bɛ̈n. Ale wɔ piɔ̈ɔ̈th yum arëët bɛ̈ndu. Ku në kɛn ɛn guɔ lɔ në jamic, ke wɔ la piɔ̈ɔ̈th yum yïn arëët. Ku an, ë bï very rare appreciation ya ca ye dɔc looi ba yen akuma. Can cï raan cï rin bɛ̈ɛ̈i keny ë warinyda, but that big position ba muk. Ë kënë ale wɔ piɔ̈ɔ̈th yum arëët. Yïn ca bï yɔ̈ɔ̈k, ë luɔi wɔ represent apiɛth. Raan bï yïn yɔ̈ɔ̈k ë raan ku your capability, raan ku cin. But someone who grew up with you, who studied with you, I know you more, and I know you, your capabilities. So kë ba lueel ëtɛ̈ɛ̈n, ë ba lueel adekë yen wërë thii wedhie, you stand up for his support. Abuɔny represent. I grew up with him, I studied with him, I know him a lot. Alëu bä that responsibility, wärë kë cï yen en, alëu luɔi. So, yïn cuk loor ya dɛ bɛ̈ndu. Na jäl lɔn jam yic ke ba gɔl alɛɛc. But before that, ka nɔŋ kɔc kaar ba ke kɔn recognize, ku ba jäl lɔ alɛɛc. Akuma, ku mïth paan Bor ëbɛ̈n, akuma, yen matic kën akuma cie nyïïr cie kënë looi. Bɛ̈ny Madol, deputy chairperson ë Kolnyaŋ, acï riɛi lɔ gɔ̈ɔ̈r ka tɔ dhil ye ke bɔ̈. Ku Secretary General, Kuc Magɔ̈k, atɔ̈ yïn bï rɔt jɔr by meeting. Kuc Magɔ̈k kënë ke SG. Honorable Speaker liu manë, but his deputy atɔ̈. Samuel Mee, acie bï rɔt jɔr by meeting. Welcome. Two advisors ke rɛ̈ɛ̈r tueŋ tënë ka ba ke cɔɔl, Biöör Acäŋ Biöör, ku Deŋ Kɔn, ke ka rɛ̈ɛ̈r tueŋ tënë jal röt baai we tïŋ. Kɔc kɔ̈k ka tɔ̈, nɔŋ kɔc ake tïŋ ke cï bɛ̈n, man Col Maluel Ajuɔŋ, acï la nyuc ciëën, atïŋ ke cï bɛ̈n. Ë yadë, wɔ nɔŋ bäny ke buma ku ke dhïc atɔ̈. Aba gɔl nyuc cï ke nyuc tënë, agut tɔ̈ Ajaŋ Jɔŋkuc, yïn bï rɔt jɔr baai bï tïŋ, chairperson Kolnyaŋ Buma, voilà. Ë yadë, wɔ nɔŋ deputy chairperson, cuɛ ke anyuc kën ke tueŋ, so acä bɛ waan, abï riai. Bï rɔt jɔr baai tïŋ deputy chairperson, cuɛ ke Buma. Welcome. Garaŋ Maker, chairperson, Gak Buma. Chairperson, Atɔŋ Akɔl Atɔŋ. Baai, ka ɣɛn ke bɛ̈ny cuɛ ke Buma. Chairperson, Bol Mac. Chairperson, Goi Buma. The newly created Buma. Chairperson, Deŋ Acɔŋ Deŋ, bɛ̈ny Pariak Buma. Thank you, welcome. Yadë, an cï nɔm bï maar, my chairperson, Deŋ Pancol, abï rɔt jɔr en ke yïn wɔk thöny en ë yic tiɛɛl. Wäär yïn en wɔk, go guɛɛr ë guëër piɛthë. Deŋ Pancol, ë ca tɔ̈ tënë, ë ca tïŋ tënë. Kë bɛ̈ny lɔ ciëën. Chairperson yïn ë koor. Okay. Aba bɛ bï tïŋ alë cïn bɛ̈n panyɛc ka cï raan ku cen, because wäär ë kääc tënë ku yïn wɔ këdɛ baai. Ë yadë, aŋiɛth Deŋ Arɛɛm, yen ke kääc wäär kɛn Deŋ. Ee lui kënë Deŋ ke chair lady. Yen ke tɔ̈ ciɛɛl ë White Alliance ke lath ke nyïïr. Yen an cï thaa jɔr, ku ka cïn këdït ba lueel, aya lɛɛc ke ba gam abac. Alɛɛc tueŋ, la tɔŋ M16. Because ë kööl nyïïr, ku nyïïr, ke mɛt ke kë nɔm ke dït ë lui ke encourage, aliɛɛr, M16, din cï ca. Din cï ca, din la yum. Ku ka ya yöör, bï jiëp panɛn bɛ̈n ë can panɛn ku abɛ̈n ëmanë, jɔŋ aguëŋ ɣɔŋ atɔ̈ tënë, acakï panɛn Bor ya cäŋ, ë Gurku ya tɔ̈ tënë arɛɛr tɛ̈ɛ̈n, aba ŋïn alë rɔt jɔt alë, ka ba ŋïn acï ciŋ ë ka kuɔn cäŋ kekë, acïŋ kakë panda, aba ŋïn alë. So, yïn Aliɛɛr, yïn cuk leec arëët, raan ë leecku, Ee Yar Gäräŋ Mathiaŋ. Na ye ɣɛn, ee Yar Gäräŋ Mathiaŋ ë Kolnyaŋ ë Jïïr. Ku na ye ɣɛn, ke të thɛɛr ya cɔl, aya cɔl Yar Atɔŋ Nyarɛɛr Arou, ë nyan Guɛlɛ, ë nyan Abuɔdit, ku man, ë nyan Guɛlɛ, man ë nyan Guɛlɛ, ë nyan ke Diktor Akɔc, yen ke tɔ̈, sorry, ambassador. So, kënë yïn dhil piŋ tɔ̈ yïn thïn, yïn cuk leec arëët në yen. Yen wɔ nyïïr, wek cuk kek leec arëët, kë ca looi kënë miɛt piɔ̈u. Ku ka ca tïŋ bɛ̈n cï paan Bor bɛ̈n, nyuc ke nyuc. Ë ke looi kë, kë bɛ̈n yï ke bɛ̈n, alɛɛc në kë piɛth ca looi. Acan ka ca ke tääu thïn, ke luɛl ke, aka la yum aka piɛth. And as a teacher, kan ë dupiööc? Okay. Kan ë dupiööc? Ke kë thiääk ke education, ayän piɔl ayum aya nhiaar. Ku ka cä nyiɛɛi bɛ looi, wɔ kë raan la diëi ë ministry education, aka cä bɛ̈ɛ̈i. Ë bɛ yen ë bï kënë bï ŋɔɔr. Wɔ nɔŋ kɔc nhiam ke wɔ ke wɔ kɔc Kolnyaŋ, wɔ nhiam ë woŋ, wɔ kɔc ë woŋ paan Bor. Wɔ nhiam culture da, awär wɔ kɔc paan Bor. Bï adä, wɔ kën bɛ döŋ wei ë lɔŋ ë piööc, awär kɔc paan Bor ë piööc wɔ aŋaar. Ku na bän ëtënë, ke the youngest doctor ever, acan bï yök pan Junub Sudan, Doctor Piero Kueer, ɛn ë Kolnyaŋ. Acïn ëdë. Diktor Piero kënë wɔ në, can anyar wɔ kuɔc cie liu ëbɛ̈n. So, can jiɛl dïk arëët, can ba education ba jal a lueel. Ke kɔc ë pïïr ke pan Kolnyaŋ atɔ̈. Diktor ka tɔ̈. Diktor Kon ka. Diktor Ajuɔŋ ka. Kënë awär wɔ kɔc. Kënë aya lueel alɛ, ke ciëën bɛ̈ny, wɛ̈t ciëën. Aya kut lueel alɛ. Ku athɛɛr, ku nɔŋ wëndu ku nyandu, yïn jɔt wëndu ku la ë thukul yic, ku wan nya baai. But I'm telling you now, that ideology akɔɔr bï waar yic, because anɔŋ nyïïr cï manë, man awëndiɛ̈. Let me tell you, na jɔkï dïïr miäk, ku lekï bɛ̈i nɔŋ ë paande, ku nyïïr atɔ̈ bɛ̈i ken ye wën atɔ̈ paande, ku jäl jäl, la paan wëndiɛ̈, ku luɛl an, kɔɔr kënë, ke ka lueel cït thök pɛɛi, mïth cä lɔ thukul yic, mïth cä kɔɔr cuïn, mïth cä lɔ Parakem, mïth cä kɔɔr kënë, you wait. Na lɔɔr paan ë nyandiɛ̈, ke ka dhiau, ku lueel, ku nɔŋ mïth ka nɔŋ wënden, ke ka bï kënë bei, ku yïn wun acï wan. Why wedhie we luui nyïïr dhulumu, nyïïr rɔŋ konykë, cie that time anymore. We nyïïr Kolnyaŋ kë ca looi, kë ca looi agu support. Wɔ bï la thïn, wɔ bï kuɔny, ee kë yakë looi. Acie only hospitality abac, nyïïr aa lui karaba ya, nyïïr aa yïk ɣööt ya, nyïïr aa cuic. Ee ka ke luɔi keek, and will support you. Thank you. Yen apiɛth.